Культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ сног кӕнын. Уыцы хӕсыл бакусын бабар кодта Битарты Вячеслав сӕрмагонд ӕмбырды. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ бахӕссын сӕ хъӕуы федералон программӕтӕм. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстон фыццаг бынат кӕй бацахста Уӕрӕсейы субъектты номхыгъды йӕ культурон цыртдзӕвӕнты нымӕцмӕ гӕсгӕ. Ивгъуыд аз Уӕрӕсейы культурӕйы федералон программӕйы фӕлгӕты Алагиры районы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты, ахӕм нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы дыууӕ бынаты – Нузал ӕмӕ Алагиры аргъуантӕ. Дыууӕ объекты дӕр срӕвдз уыдзысты ацы азы фыццаг кварталы. Битарты Вячеслав бабар кодта, цӕмӕй хъӕугӕ гӕххӕттытӕ афоныл цӕттӕ кӕной. Уый сын фадат ратдзӕн 2009-ӕм, 2009 фыццӕгӕм азты федералон программӕтӕм бахауынӕн. Уӕлдай цӕстдард уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрадмӕ дӕр. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бирӕ хъӕуты культурӕйы хӕдзӕрттӕ заууатмӕ ӕрцыдысты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы президенты цур ӕххӕстбарджын минӕвар Дзанайты Барисӕн бабар кодта, цӕмӕй ӕмбӕлгӕ кусӕндӕттӕ ӕмӕ федералон министрадтимӕ ацы хъуыддагмӕ ӕркӕсой. Что у нас по поручениям, которые были даны ровно неделю назад по федеральным целевым программам 2020 года? Особенно мне хотелось бы по Министерству культуры сказать, что вы видите, в каком бы мы населенном пункте ни побывали, клуб не годится. Ну, редко, где мы только построили и отремонтировали. Поэтому здесь надо отдельно отработать, Борис Борисович, и с Министерством культуры, и со всеми федеральными органами, с которыми мы должны решить вопрос. Хотелось бы и по культурному наследию, чтобы мы работали более плотно, потому что объектов много. А программа федеральная есть, давайте организуем работу.